Стыр спортӕй ацыд, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ирд фӕд ныууагъта. Шанайты Аидӕ журналисттӕн фехъусын кодта, йе спортивон карьерӕ кӕй фӕцис, уый тыххӕй. Олимпаг чемпионкӕ, Европӕ ӕмӕ дунейы чемпионкӕ фехтованийӕ Уӕрӕсейы сгуыхт мастер ахӕм уынаффӕ рахаста, йӕ къахдзӕф кӕй ӕрцыдис, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Шанайты Аидӕйы къах хъыгдард баййӕфта 2016 азы Олимпиадӕйы. Бирӕ рӕстӕг йӕхи сдзӕбӕх кӕныныл архайдта. Фарон та сфӕнд кодта ногӕй йӕ тыхтӕ бавзарын, фӕлӕ йӕ бамбӕрста, зын ын кӕй у ногӕй спортӕй архайын, уый. Дарддӕр цы кусдзӕн, зӕгъгӕ, фарстайӕн дзуапп радта, мӕ бинонтӕ ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕм фылдӕр ӕргом аздахдзынӕн. Йӕ спортивон карьерӕ кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ ис, уый тыххӕй ма фехъусын кодта дунейы дыууӕ хатты чемпион кикбоксингӕй Айларты Тимур. Йӕ социалон хызӕджы фысыл сыфыл спортсмен бузныджы ныхӕстӕ загъта, чидӕр ын ӕххуыс кодта ӕмӕ йыл кӕй зӕрдӕ рысти бирӕ азты дӕргъы, уыдонӕн. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ спортивон фӕндаг рауад ирд, бирӕ кадджын адӕмимӕ сӕмбӕлд. Кӕд-иу алкӕд йӕ къухы уӕлахиз нӕ бафтыд, уӕддӕр дарддӕр уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм уӕндон къахдзӕфтӕ кӕддӕриддӕр кодта. Бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хӕстӕ ма ӕвӕрдта йӕ размӕ, фӕлӕ йе нӕниздзинады уавӕр зӕрдӕхсаинаг кӕй сси, уый аххосӕй йын рингмӕ цӕуӕн нал ис. Спортсмен куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм уынаффӕ ӕнцонтӕй нӕ рахаста. Уырны йӕ, ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын спортсментӕ нӕ республикӕйы бирӕ кӕй ис, уый.